Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba alaih, wa harrama sifaha wa aw'ada alaih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah miftahi babi rahmatillah al-qaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Sè molja sadhâjâna para kiyaè, para ghuru, para alim, para mu'allimil Qur'an, para tokoh masyarakat, para seppo, para anom, langkong-langkong sadhâjâna para kiyaè, para ghuru, para alim, jhughân para mu'allimil Qur'an sè ampon seddhi menghadiri onjhângan tarètan Bapak Tohari sareng Ibu Rosidah sakalowarga sè samangkèn parappa'na alèngghi bâdâ è Ampèr Tolil Warna. Sadhâjâ abdhina sanget ta'dhimi bân ta'ati. Ajunan sadhâjâ tan-tarètan onjhângan semma' sè jhâu, ca-kanca rombongan hadroh, patugas sound system, langkong-langkong sohibul barohah, tarètan Bapak Tohari sarengngan Ibu Rosidah sakalowarga, ta' katèngghâlan kadhuwâ mempelai sadhâjâ kaulâ amolja'aghi, malar moghâ sadhâjâna sami-sami molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sèngkat bisaos tarètan dhân kaulâ polanaghi konjhânganna molotan. Lator so'onnaghi dâ' Allah, mandhâr moghâ napa sè ampon dhâddhi tojjhuwân, dhâddhi arebbhân dâri Bapak Tohari sakalowarga, mandhâr moghâ èkabulâ sareng Allah. Otamana Bapak Tohari sareng Ibu Rosidah sakalowarga, ngonjhâng abdhina ajunan sadhâjâ nyala bâktona, tadâ' laèn kaparlowan namong terro ngemmès barokah du'a ajunan sadhâjâ bân salawattèpon ghuna kaangghuy pottrana sè ampon lastarè akad nikah sè asmaèpon Linda Suryani sareng lakana Bima Kustiawan. Kalabân arebbhân mandhâr moghâ akdun nikah di antarana orèng lakè' sè anyama Bima Kustiawan sareng orèng binè' sè ampon èkasennengngè nyamana Linda Suryani sareng Allah Ta'ala, akdun nikah ghi' bhuru sè ampon lastarè laksana'aghi, mandhâr moghâ èdhâddhiyâghina akdan shahihan mubarakan ma'sumah, teppa' ka ridhâna Allah, teppa' ka lampan Rasulullah, ollèya ridhâna ghuruna bân rèng seppo duwâ'na, jhughân ollè barokah du'a ajunan sadhâjâ bân salamettèpon, bân ollè barokah niyatan sè saè dâri tuan rumah bân sadhâkana. Saèngghâ kadhuwâ mempelai sareng Allah èdhâddhiyâghi jhudhu pastè dhunnya akhèrat, jhughânan èrejhekkèn kaodi'ân sakinah mawaddah warahmah, jhughânan èrejhekkèn ana' katoronan sè barokah, èlmo sè barokah, akhlak sè barokah, langkong-langkong rejhekkè sè bânnya' jhughân sè barokah. Ala hadhihi niyah, ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ajunan sadhâjâ sè abdhina molja'aghi. Kaulâ mator orsè èpabâdâ malem nèka aghâ' langka, nèka. Biyasana mon sè malem nèka tahlilan, molotan, ghitanan. Kaulâ mator orsè nèka sabâ' sèyang, pagi, marè dhuhur, talambâs marè asar. Nah, jhughân bâdâ la kanèng sèttong daerah, sèttong dhisa. Nèka kadhi Kalianyar, kajhâr kaom lako. Nèka sa'nèka kaom ghuntengan. Dhâddhi, mon mabâdâ acara sèyang, dâ' rèng entar, kodhu malem. Bahkan bâdâ rèng matè, matè teng sèyang, bâk seppè. Osa marè maghrib ka budi. Kèng ghâdhân kaulâ tarètan palèng cocok bi' lebbi ka kamantan anyar. Nèka mon acara walimah sabâ' malem. Anapa? Bâr-lobârân ghuru langsung. Kan nyaman. Mon sabâ' sèyang bâr-lobârân kan ghi' ngantos Puh, bilâ sè malem, è, Pak. Kèng mon sabâ' malem ngatos sakejjhâ' bâr-lobârân tamoy, kan nyaman, kènè'. Sè luar molè, sè tuan rumah ghi' ta' tèdung. Sanèka anè'matèn mantan anyar, kehidupan baru, mandhâr manfaat barokah. Pernikahan nèka tarètan bâgiyân dâri sunnatur Rasul, lampana Ghustè Kanjeng Nabi. Sèngghâ nèka mon èlanjuttaghi bân ommaddhâ tantona dhâddhi ibâdâh. Pa' napa bhâi mon ghânèka lampana Rasulullah, ommaddhâ tamaso' abdhina ajunan sadhâjâ ngalampa'aghi nèro. Nèka dhâddhi ibâdâh. Mon ghânèka dhâddhi ibâdâh, tantona ollè ghânjhârân. Dhâddhi akabin nèka bânnè en-maènan, Pa', bânnè. Ibâdâh nèka coma ibâdâh neng è nyamanna. Ibâdâh neng è nyaman, coma aca mon sapintas enga' sè en-maènan, tapè ibâdâh rajâ ghânèka. Bahkan kalabân lèbât parkabinan nèka sakabbhiyânna ibâdâh sè laèn terangkat ghânjhârânna gara-gara abinè. Coba mon ta' parcajâ. "Rak'atani minal mutazawwiji afdalu min sab'ina rak'atan minal asbi." Orèng mon la abinè, nilai ibâdâh bhâjângnga bhâi, Pa', nèka ampon ècongghâ'aghi bi' Allah. Du raka'at dâri orèng sè ampon andi' kalowarga, nilai lebbi mapan ètèmbhâng 70 raka'at dâri orèng ta' abinè. Kan ngo' abinè, iyâ. Sala ghânjhârân ongghâ, iyâ, terros ongghâ. Ongghâ toron. Kan èngghi, lo, bânnè coma bhâjâng malolo, sakabbhiyânna ibâdâna bi' Allah èongghâ'aghi. Arapa? Mè' Kanjeng Nabi aberri' conto solat, karna solat ummul ibâdâh. Iyâ, mon la solatta ongghâ ghânjhârânna, ibâdâh sè laèn nèka tarètan noro' ongghâ. Macana Qur'an nèka biyasana ollè 10, pas ollè 70. Ghâruwa, nyaman ta' nyaman? Iyâ, nyaman mon abinè, sè ta' nyaman sè ta' andi' binè. Nèka, macana salawat èongghâ'aghi, kabbhiyânna ibâdâh, sadhâkana ghânjhârânna èongghâ'aghi, kabbhiyân. Arapa, tarètan? Ma' èongghâ'aghi asabâb dâri adilla Allah. Asabâb manabi orèng abinè ampon andi' binè, nèka kabbhiyânna ibâdâh ollèna jâ-ngajâ. Bhender? Ollèna jâ-ngajâ. Iyâ, mon ghi' ta' andi' binè, mangkat ka masjid ghi' kol 9, iyâ la, adhu. Adâ' sè pèkkèrna rowa, kan èngghi. Kan sè pèkkèrna. Ta' rèpot sè entara kolemman, konjhângan para malolo. Kan èngghi. Mungkin ta' andi' binè kan ta' rèpot sè entar konjhângan, ta' rèpot sè abhâlânjhâ ngakan ka rèng towa. Kan èngghi, ta' rèpot sè mellè token listrik, ta' rèpot sè mellè bherrâs bân sè pètorotta. Nah, polè ma' mangkèn sè andi' binè ollèna jâ-ngajâ ongghu, bhâko ngèr-bârin pon capodhon. Kan èngghi, bherrâs ongghâ, pajek ongghâ. Kan sabhârâng ongghâ. Kabbhi sè ongghâ, sè tas ka bâbâ, para' ghun salebbâr kan. Kènè mon sè andi' binè, sè andi' binè iyâ pagghun. Ngaghâli, Pak. Lah, mon rowa mangkana mon orèng pon andi' binè, ibâdâh ollèna jâ-ngajâ ongghu. Ollèna jâ-ngajâ arapa? Abâ' mogghuk bân sè alako. Kan? Pèkkèran mogghuk bân pèkkèran sè mèkkèrraghi lagghu' bân sè dumalem. Ghânèka ghi' ta' andi' masalah. Mon pan bâ' kadhâng andi' masalah bân binè, bân tatangghâ, brrrr, tarètan. Mon pas ghi' kellar ka masjid, wah, ghi' kellar abhâjâng, ghi' kellar maca Qur'an, buh, mapan. Can malaèkat, can malaèkat Rokib ka Atid, can Atid ka Rokib. Bâgânna jiyâ, anu jiyâ Rokib èko. Bâgânna jiyâ ghânjhârânna 70 jârèya nèser jâ. Iso kon mèrèng jârèya. Ollèna jâ-ngajâ jârèya makè abhâjâng dâteng èdhâ jârèya. Ongghu, lah mangkana tarètan. Betapa moljâna orèng andi', bahkan dhâbuna Rasulullah, mon orèng abinè nèka tarètan, "Man tazawwaja," sapana orèng sè abinè, rowa, "faqad kammala nisfaddin." Sapana orèng sè akabin, sè abinè, ajiyâ bi' Allah èjhâmin aghâmana saparo nèka samporna, Pak. Arowa, dhâri tèngghina ghânjhârânna orèng saparo èjhâmin aman aghâmana, Pak. Coba, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Falyattaqillaha fin nisfil baqi." Jadi karè saparon para' opènè. Napa saparon nèka bâdâ sè laèn, pon. Nèka akadhi macana Qur'an, mateppa' bhâjângnga, mateppa' sholawatta, mateppa' tèngkana, akhlak ka rèng seppo bân ka ghuru. Karè sè mateppa' ghuru, saparo èjamin, pon. Tèmong ghi' ta' andi' binè sombong ghi'ân, ghi' aghâman ghi' ta' mandi-mandi. Arapa sè ta' andi' tangghungan, loh, pèkkèran ta' berrâ'. Lah, dhâri adilla Allah, ghânjhârân lakè' binè padâ. Sè binè padâ ollè 70, sè lakè' padâ ollè 70. Mandhâr manfaat, barokah. Pon. Lah, napa nyamana? Karana ibadah, napa nyamana? Orèng akabin nèka mènangka sunnatur Rasul, tantona can ghellâ' dhâddhi ibadah, tapè ghânèka mon niyatèn kalabân bhâghus. Sèttong abâ' niyatta, kèngèng mantan anyar, niyat nyarè ridhona Allah. Duwâ', abâ' niyat ngèrèng lamana Rasulullah. Tello', di antarana nèka, abâ' niyat mabhunga orèng seppo. Ghânèka. Nèka termasuk ibadah, tarètan. Abâ' nèka abinè salaèn ngèrèng lampana Rasulullah, abâ' niyat mabhunga orèng seppo. Lamon abâ' napa abinèna terro mabhunga orèng seppo, carana napa-napa sè ampon tèbâ ka abâ', nèka la palaèn pas. Bâ'-jubâ'ân pamarè dhibi', pan-mapana patao ka rèng towa. Artèna bârâmma? Mon bhâghussa patao ka rèng towa, mon ta' bhâghussa rèng towa jhâ' sampè' ngèdhing kabhâr. Ngartè, yâ? Dhâddhi patao ka rèng towa ghuru bhâghus malolo. Sènga' rè Gustiawan. Ghânèka dhâddhi manossa konè' la wah èpèkol bân tala langè' marèngè' la. Arapa lawan ma' la sangsèt kalambhina jâ. Lesso lo. Anu ta' anu sakalè cè' carèmèn binè. Yâ, mon terro ta' carèmèyan neng-enneng binè rèng buwi bhâi la. Kabbhi rèng binè nga' ghâruwa jâdân. Orèng binè kabbhi carèmè, adâ' sè ta' carèmè, Pak. Sobung. Anapa jhâ' sobung rèng-candhèng nèka? Sobung rèng-candhèng ngellos rèng binè. Mangkana jhâ' alabân anu ka rèng binè jhâ'. Yem ayem ghuru nyarè anu. Ongghuwân. Los, empèyan ghi' rèng binè abhânta sakalèyan. Jhâ' labân, jhâ'. Mon èlabân, labân sakalèyan, soso'na 20. Mon ta' parcajâ, mara nyolok rèng binè' kampa bhâi, bhândhing bân rèng sè adâ' ghulâ orèng bârâmpa rè. Kala, Pak, sè bânnya' nèka. Abhânta, bu, sè èkèdhing rèng binè'. Mangkana mon pangajiân palèng lebur, ghulâ tangar mon bâdâ rèng binè', "Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh." "Waalaikumsalam," bâlâ'ân sakonè'. Oh, sè mon nya'an rèng lakè'. Duh, iku. Ta' mana. Rèng binè' ini pas semangat, Pak. Nah, nah. Dâ' bungkuan rèng binè' nèka. Mangkana mantan Gustiawan sènga' lè. Yâ, mon nyarè rèng binè' sè ayem, mèka emma kabbhi karo rèng binè' jâdân. Bilâ bisa tepes bibir, dah. Cè' la tadâ' cèng-candhèngna pas bibir tepes, embuh, kènè' kala kenceng èdingngaghi mèyan mo. Tapè kabbhina ghânèka dhâddhi ibadah. Sakèng dhâddhi rajâna ghânjhârânna orèng binè' nèka mon teppa' duka ka abâ'. Teppa' napa nyamana aghâbây sala ka kalowarga. Mon abâ' betta bi' Allah èberri' pangkat wali. Sè lakè' rè ka wali. Èngghun matè pageblak. Soalnya bâri' sè tahan, bâri' sè enten, mon sè ta' tahan langsung, Pak. Kè' dhâddhâ. Ongghu. La orèng binè' jhâ' labân, dâ' remma. Orèng mon andi' masal bân kalowarga. Nèka lè, contona Gustiawan, sè binè' parappa'na cermet ka abâ', jhâ' lajâ, jhâ'. Mon la lajâ rèng binè' bânnè mamarè masalah, ta' marè, jhâ' lanjhung. La neng-enneng kala' dhing magendheng, dâ' iyâ. Adâ' carètana orèng binè' ghendhek, adâ' carètana orèng binè' darah tinggi, mon èberri'in sè mèra ro. Adhu ngalajât. Mangkana Gustiawan jârèya. Mon Linda jârèya, mon Linda jârèya lebbi lagghu' du malem ompana dârâna ongghâ. Pas tegghu', "Yâ, Lè'. Apa sè kaparlo empèyan nèka, pon?" Saba, mon ta' èkosot tangan Gustiawan, yâ, "Duh, maafkan aku, Mas." Semuanya bukan unsur kesengajaan itu. Aduh, ècapo' sè mèra haram, sobung loyo. Intina orèng binè' kor la cokop. Kor la cokop rowa. Enter mau. Mandhâr manfaat barokah. Ongghu la pakerrengngè la. Nyapo' sè mèra, bâ, lo ngèdhâ tèdung, bâ. Rèng binè' rè sè mogghung otabâ ngamossaghi rèng lakè' rowa. Pla' ghun ka bârâ' ka tèmor. Sènè, pla' ghulungnga sarong, la tampèngnga bhâko. Mogghung parèng binè', pokolan kerrep. Jhâ' pokolan pèra' kerrep. Bâlânjhâ tadâ' èko. Mogghung ko'. Oh, ya. Aduh, sallallahu ala Muhammad. Dan ongghuwân. Mangkana, yuk, saling pengertian, saling memahami. Kabbhi orèng nèka adâ' orèng samporna. Sobung. Mon ghi' nyar-anyar, samènggu, 2 mènggu, 3 mènggu, ta' ètemmo ghi'ân. Ongghu enga' Kustiawan, jiyâ, bâ, ghi' ta' ètemmo. Dhâddhi, mon ghi' ollè samènggu, 2 mènggu, sabulân ghi' ta' ètemmo, ghi' bulân madu. Mon la ollè 2 bulân, 3 bulân, ètemmo, reng-karengnganna mattowa ètemmo. Haram ètemmo la. Ro reng-kareng, arapa? Anu, mogghung ngabâssaghi. Binè ro ètemmo la ongghuwân bân jhâ'na. Mon ghi' nyar-anyaran, oh, bânnè aslina ghi' sè patao. Ongghu. Mangkana nang-tennang. Arapa? Jhâ' rèng mon ghi' nyar-anyaran kabbhi cokop, bherrâs ghi' bânnya'. Iyâ, ollèna kana parlo. Kopi ghi' bâdâ, nyayor ghi' bânnya', pèssè ghi' atompo'an, roko' ghi' bâdâ, dhunnya amal lanjut ghi'. Kèng mon la tadâ', jhâ' rèng mattowa ta' andi' darah tinggi. Tensi darahna tensi rendah. 90, atau 10. Ècapo' lè 2 bulân andi' manto Kustiawan, ongghu. Temmo tos 70, bâdâ. Bâdâ apa, ya? Ya, waspada, Kustiawan. Kala kenceng bhender-bhender. Mandhâr manfaat barokah. Nah, kabbhina nèka tan sobung, Pak. Kon mattowa'a, sè mantowa, sè ana'a, mon salèng pangartèyan, nèka insyaallah kabbhina, anapa? Karna tadâ' orèng cokop. Adâ' orèng samporna. Dinah ma' mantowan antowan pon, mastè adâ' kakorangan. Èngghi kan? Mastè kadhâng pèssèna cokop, tèngkana ta' teppa'. Èngghi napa bhunten? Kadhâng tèmbhâna tèngkana teppa', ngendhep, kèng pèssèna ta' cokop. Sè pas ghenna' rè malarat, Pak. Èngghi napa bhunten? Kadhâng pèssèna cokop, rè lho, pèssèna cokop, tèngka teppa', cerrè'en ta' nèng tambâ. Jhân matto, Bu, mèra ghi' dâ'-adâ'ân wa, kangko' lambâ' jiyâ. Satèya ko' kèlengan roko' malolo ko'. Ghi' lu-ghâllu jiyâ kangko' pèlak diplomat Surya. Nabu ya dân matè, wa. Ollè samènggu ko' èlang roko' malolo. Tanya'aghi ka binèna, "Ponapa ana roko' bâdâ tamoy?" "Ya sobung emmas wa' ghellâ' paècan nèko." Mandhâr mopa pon kèdingngaghi pon torè. Dhâddhi orèng abinè nèka ghâjâ, Pak. Orèng abinè nèka bânnè ibadah. Ibadah rajâ, Pak. Kor niyatèn can ghellâ' niyat kalabân niyat nyarè ridhâna Allah, ngèrèng lampana Rasulullah, niyat mabhunga orèng seppo. Rèng seppo mon terro bhunga, jhâ' patao jhubâ'ân ka rèng seppo. Patao mapana. Ghulâ molaè abinè sampè' andi' ana' tello' kompoy, para' duwâ' pon. Ta' toman ghulâ adhungèngan ka mattowa ghulâ ano, ta' toman. Èrè pamarè dhibi', èta-parènta dhibi'. Mon jhubâ'ân kalowarga, jhâ' ghunèng ka orèng, mokka' talèn salebbâr, mèn. Ongghu sè binè' sè lakè' teppa'an ta' jhârèng adâ' orèng sampon, jhâ' ghunèng ka orèng, mokka' jhâ' salebbâr. Sè binè' la tobuk èyangghuy, sè lakè' adhungèng, tamba ghânèka orèng lakè' ta' peccos nyamana. Jhâ' ghunèng ka tatangghâ, rè pamarè dhibi', nah, bâghenna dhibi', nèka tatangghâ sè ta' ngèdinga, lebbi rèng towa sè ta' ngèding, ta' ghânèka kabiyasaan èkabarokah. Jhâ' mon terro ta' andi' masalah, jhâ' neng-enneng jhâ' abinè. Sanèka, mastè bâdâ masalah ghânèka, jhâ' rèng pon, jhâ' rèng sampèyan mon sè lakè' andi' akal, sè binè' andi' akal, makana ghi. Akal rèng kodhu sèttong kan ta' kèra padâ. Mastè sèttong sa'at ada keselisihan pendapat. Kèng kodhu saling memaklumi, saling memahami, saling pangarti. Mèyan, sanèka ghâruwa, kakoranganna sè binè' yu' totobhân bân sè lakè', kakoranganna sè lakè' yu' totobhân bân sè sè nampa' ka orèng dâlem kabâdâ'ân bhâghus lebbi ka rèng seppo. Orèng seppo nèka tarètan sèyal, mon ngabâssaghi ana' ta' dhuli rokon, sèyal. Arapa? Karna mèkkèr abit, lho. Sè aghâbâyâ parlo nga' nèka ta' cokop mèkkèr samènggu du mènggu, èngghi napa bhunten? Ongghuwân nèka, kamma sè ngonjhâng kèyaèna, kamma sè ngonjhâng ajunan, kamma sè molong abbakka, yâ, lebbi, rè. Rajâ rè, rè. Rajâ rè. Tèra' rè ta' tèra' jâ' mon tadâ' dhiyâna. Hadra, ta' kèra tappo jâ'. Makana kabbhi dâ' mangkana. Pas-pas ngataowè ana', pas ta' beccè', sèyal, nèng. Sèyal, mangkana mon lambâ' tarètan nèka. Nèng mangkèn pon tadâ' tabing, tadâ' roma tabing, tadâ' roma sèrap, ghedhung kabbhi. Mon lambâ', orèng andi' manto anyar nèka, èyèntè bân mattowana. Ècongngo' rokon ta' rokon, ongghuwân. Ècongngo' rokon ta' rokon, arapa mon ta' rokon sèyal? Sèyal, rajâ bhândhâna. Ollè du arè bhândhâna la èpèkol. Ngoca', "Dhu, ya Allah, bân arapa, cong, ma' dhâjâna? Ko' ghi' ta' pona?" Apa enga' jârèya? Èngghi napa bhunten? Ghâllu, na, ghâllu, na. Èmpona ta' sakabbhina. Sèyal. Wa' kanan napa arapa nga' jârèya cara kalacè, cè' kona ngabâlâ. Cè' susu mon ta' nèng didâ', sè torot enga' jârèya bân padâ remma. Arowa. Sèyal, nèng, tao èngghi napa bhunten? Mangkana ghi' nyara-nyara Kustiawan, anu, paganas pokon. Pas patao sehat, patao rokonna, ghu-lagghu rèng towa ro ngabâssaghi, mangkè tadâ', mangkè ta' matè roma ghedhung, dhing ghu-lagghu kalowar. Wah, ta' becca toro' bune, wah. Aro haram èsendhemmè, èngghi napa bhunten? Dhu, ya Allah, dâ' remma ko, Kustiawan, ya, ta' becca toro' bune. Ètanya'aghi kadhâng ta' kenno ngèlangaghi to, ètanya'aghi ka dâ' remma bing Kustiawan, dhu, ta' onèng napa aè. Pra ongghâ toron, pra aè. Ngèkè' ka tang montang. Lesso lasot lorsot, pra bâdâ remma, na'. Ta' onèng kaulâ pra adherres. Anu karep rajâ pèra' tadâ' pangaro mogghuk ghulâ ko. Apa dâ' remma, na', enjâ' ongghâ marghâna. Ta' onèng, na', pra dhun-nyoddhun sè bâdâ ko. Ah, aro sèyal nèng towa. Man Kustiawan lagghu-lagghu jâ' obun sè becca jâ. Patao ka rèng towa bhunga, alhamdulillah, enjâ' lè' lakè' lè' manton lè' ko. Arapa ma' becca rowa nè ko. On. Mara ajunan sadhâjâ sè abdhi namong jâ'aghi, dhâddhi mon bâdâ pa'-napa'an, orèng seppo sè ta' onènga, tatangghâ sè ta' onènga, rè-pamarè di, carana mamarè tèngka alakè binè, jâ' kadhungèng teppa'an ngakan. Ta' maso' nasè' tan. Jâ' kadhungèng teppa'an bânnya' orèng, bârâmma mon abâ' la maso' ka tèdungan, teppa'an tang-ghântangan, seakan-akan ta' andi' masalah, pon kadhungèng. Adâ' orèng tao. Lanyo tarètan, sanèka èngghi napa bhunten? Bân orèng nèka tarètan mon mènga' rèng binè' teppa'an bâri' ka tèdungan, ghâmpang manot, Pak. Ghâmpang manot sanèka. Tapè mon teppa'an abâ' teng-dâtengngan, soro teng-dâtengngan abâ' guk-mogghuk pas binè tadâ' è roma, ètemmo bâdâ tatangghâ pas ra-kowarakan. Mawalè'. Ngolèlè'. Jârèkè ka tatangghâ. Wah. Ngoca' sè binè', "Anapa, Ka'?" Jârèkè. Ta' èberri' teng malem. Mon ta' èkancèngè labâng, Pak, ya. Anu dinna poron sè entos dhâggi' sabbhâr-sabbhârân sampon abâ' abâdâ sè tadâ' orèng tao. Kèngèstè, rè ka khusus Teawan, ya mantan towa polè. Sallallahu alaihi Ahmad, pon. La abinè salaènna lampana Rasulullah, tarètan abinè nèka pa' kabhutowan. Salaènna abinè nèka sunnatur Rasul, orèng abinè nèka kabhutowan. Èngghi napa bhunten? Kabhutowan. Bâdâ orèng sehat betta ta' abinè, bâdâ? Mon ghi' sehat haram ta' malarat sè betta. Ah, kabhutowan. La kabhutowan orèng abinè nèka tarètan ta' enga' kabhutowan sè laèn. Mon abâ' nèka ta' andi' kabhutowan sè laèn, ta' andi' motor, abâ' terro nompa' motor, ngènjhâm haram èberri', Pak. Kaulâ endâ' bhâghus bân sè andi' motor, mamapan obâng bân sè andi' motor, haram ngènjhâm èberri'. Èngghi napa bhunten? Mon parlo, mon jhât orèng mapan ahla ka sè andi' motor, dina lè' tao samlèghi bengsi, mon endâ' usbèn ko' nyopir dhibi', èkowa. Èsolak kadhângan. Kaulâ endâ' bhâghus bân sè andi' motor. Todus sè ngènjhâm mampala sokut ghâllu, nyèwa bisa mon kabhutowan sè laèn. Èngghi napa bhunten? Ma' bâ' terro entara bis-cabis karo ghuru Madhurâ'ân, ompamana nya' ghuru, nya' bhâlâ. Ma' tanè bhâko èparèng bhâjjhrâ bi' Allah, ngènjhâma todus, nyèwa. Kaulâ kenceng mangkèn haram bisa nèka mon para' kepentingan sè laèn. Kan èngghi napa bhunten? Ma' sè nyèwa arassa kaèlangan pèssè, abâ' andi' lako èparèngè dhâddhi bi' Allah. Ma' bâdâ karèn pèssè longo polana tèmbhâng ko' nyèwa karowan mellè, mellè bisa, Pak. Nèka mon kabhutowan sè laèn. Èngghi napa bhunten? Hatta pas ta' andi' bherrâs, pora bâ' bhâghus mon rèng toko èberri' ta' èberri' otang. Èberri' kèng mon binè, Pak, mara. Akhirnya ta' enga' kabhutowan sè laèn, ngènjhâma mon jhâ' binè, Pak. Nga-tengnga malem abâ' bhuto ka rèng binè ngènjhâma, nok-nok ka labâng malao. "Ka', ko' bâdâ, Ka'?" "Apa, Lè', jâ-bâjâ malem, po?" "Anu, Ka', mènta asarèn pola ijâ ènjhâma sakejjhâ', ko'." Èberri' napa bhunten? Ta' èberri', ta' bisa, sè kodhu abinè. Nèka kabhutowan. Mas sampèyan ta' ghâdhu ghâllu. Tengngana ghâtel tengnga malem, bisa ghâllu tengngana dhibi'. Wah, bherriyâng. Sampèyan bherriyâng nga-tengnga malem, tengnga ghâtel. Ta' andi' binè, sèra sè aghâruwa. Abâ' pellengngen nga-tengnga malem, ta' andi' binè, sèra sè aladhinna. Tè mon andi' binè kan nyaman, ghun karè ngatèngna. "Ya, Lè', ya, tengnga ghâtel ko', Pak." Kan nyaman. Èkemma, Mas, orèng ngatasan. Nah, ngatas ghâllu, kan karè ngèsèt, para. Karè mècè' remot, dah. Oh, ngatas ghâllu, ka bâbâna sakonè', terros, terros, deppa', Pak. Kan nyaman. Kaulâ èngghi napa bhunten? Arowa. Mon ghi' pas ngandhellaghina nyèwa'a. Bâ' bisa nyèwa rèng binè. Wong nga-tengnga malem bhuto pas nyèwa, bisa? Ta' bisa, kodhu abinè. Dhâggi' ngandellaghi polana nya' pèssèna, ompama pèssè pon aso'onan bân è Jebbâng, ma' ta' binè bân ka', "Ya, mengko' jhâ' toro', Lè', engko' bisa mellè." Mellè ka'emma. Ta' onèng mè' kanto mellè kennong palthok pola. Adâ' bellina mon binè nèka jhât kodhu abinè. Kodhu malahan okoran soghi nè mon è Mekka, Pak. Nèka lè', saporana. Mon è Mekka, okoran soghi itu bukan materi, Pak. Bânnè materi. Bânnè polana sè bânnya' hotel, bânnya' motor, bânnya' pèssèna, bânnè ghi' ta' koca' orèng soghi mon ta' andi' binè. Okoranna orèng soghi nè Mekka nèka mon orèng pon andi' binè. Lho, sampè' Ghustè Nabbhi dhibi' adhâbu, "Miskinun, miskinun, miskinun, rajulun laisat lahu imra'atun." Miskin, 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 cè' miskin mon bâdâ orèng lakè' jihad sehat pas ta' abinè. Ajiyâ miskin. Arapa tarètan? Abâ' nèka makè bânnya' pèssèna mon ta' andi' binè rèpot kadhibi'. Abâ' ta' ghellem tennang. Arapa? Dâ' anto tojjhuna orèng abinè, litaskunu ilaiha, kaangghuy matennang abâ'. Mon abâ' teppan sossa andi' binè bâdâ sè bâr-nyabbhârna kan. Abâ' ghu'-mogghu' tengnga lako bâdâ sè ngosoddhâ, bâdâ sè nyapa'a. Makè abâ' nya' pèssèna torong di Pajero, mangkèng dâlem roma pas tadâ' pa-apa, no. Wah, nispa. Sè koca' baiti jannati, roma mapan, pas è dâlem bâdâ orèngnga, bâdâ binè, la ghuru koca' baiti jannati. Dâmèkè romana mapan, kèng pas è dâlemma essèna adâ' bânnè baiti jannati rowa. Sanèka ngaghâli, Pak. Mandhâr manfaat barokah. Para ajunan sadhâjâ sè abdhina molja'aghi, terakhir dhân kaulâ sènga' mangkè sènga'a ka Kustiawan, sareng Lina sènga' yu' parokon, pamapan hubungan keluarga, jhâ' sampè' jhubâ'ân abâ'na jhuwâl ka jhubâ'ân binè jhâ' jhuwâl ka tatangghâ, jhubâ'ân sè lakè' jhâ' jhuwâl ka tatangghâ, bahkan orèng seppo sè ta' ngèdhinga rè maparè dhibi', rèng towa papataona, rèng towa nèka patawèn bhâghussa, rèng towa patawèn rokona, tatangghâ papaddhâng rokona tatangghâ. Dhâddhi kessanna mapan. Sanèka mandhâr manfaat barokah, notè so'onnaghi ka Allah mandhâr moghâ nèka Bima Kustiawan sareng Dinda Suryani èdhâddhiyâghi nojjhuna pastè dhunnya akhèrat, èrèjhekkèna karokonan dhunnya kantos akhèrat, èpamora rejhekkèna, dhâddhi orèng sè ahli bhâktè ka Allah, dâ' ka Rasulullah, langkong dâ' rè seppo du'ana, bhâdhân ka sakitarra. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.